turafise abana batari bake bariko barakina hirya no hino ku isi. Turafise uyu munsi novuga abana batatu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariwo yitwa Shakuru, indi yitwa Aisha, n'undi yitwa Tipe. Tukagira n'undi mwana mumenyereye cyane kumva yitwa Sade Nahimana, nawe ubu akariko arimenyereza mu gihugu cy'Ubufaransa a Nice, muri centre ikomeye cyane, kuko wewe yamaze gutangura ico no kwita amahiganwa professionnel. Ubu rero agize iminsi yimenyereza kanini, akazogira n'itournoi ya mbere kugira ashobore kuzoja gukina Roland Garros mu kwezi kwa gatanu kuza. Tukagira rero n'abandi bakiri bato, novuga cyane umwana tubona ariko aratera imbere bidasanzwe yitwa Gatoto Alana, yari yakina Igitega, uyu munsi akaba ari muri centre yahori Nairobi, ariko centre yimukiye muri Maroc. Mu ndwiza nayo nyene afise ihiganwa rya Afrika azoja gukinamo muri Tunis. Tukabona rero n'abana bariko barigenza neza, kuko abo bose ndiko ndakubwira uyu munsi ku isi bamaze kuba kuronka nimero, baramaze gutonda, bariko baragerageza gutera imbere, bakina ama match menshi kugira ngo urutonde bagezeko rugende rumanuka. Ni naco gituma muribuka igihe twayaga namwe nabwiye nti Uburundi muri uyu mwaka barashobora kugira amahirwe yo kuja gukina la Coupe Davis. Coupe Davis ni coupe ihuza ibihugu, umva turafise imikangara twoshobora gushiramo, hakaba na Coupe Fed Cup nayo akaba ari y'abakobwa. No kuri urwo rugero naho nyene dufise abakobwa nabo nyene bashobora kuzokina izo Coupe Davis. Tudafise abamenyereza babushitse bamaze kuronka ama certification ya ITF, no kuvuga ishirahamwe mpuzamakungu rya tennis, nta kuntu twoteza imbere tennis. Twari dusanzwe dufise abamenyereza ariko ntibakwiye, ariko no babwira gusa ko uyu munsi dufise amahirwe yo gufashwa na Seno, le Comité National Olympique, iriko iradufasha kugira ngo dumenyereza abamenyereza benshi, bakaba baratwemereye en stage izobera ngaha mu Burundi, kugira ngo tubanze turabe abamenyereza koko babifisemwo, bafise n'ishaka, kugira ngo ejo hirya ejo babandanye kandi baje kwimenyereza ku rwego mpuzamakungu.